Kardom, D News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Kelangjun ahavar amei ahin pen pini Paipai achiklo niphai phli Bhomkuru arni Tekelangjun jutang ahavar amei ahem adung Rasinja Aklam Mini Stadium Hall along akimi klembangphu klembangphi kangvai padoponlo. Lapen labangso amei along Karbi Cultural Society Tiripi amei ahin pen nangkachetongdun meiphu Kamsing Ingti lapen Monsing Teron lapen barim ameiphu Biren Teron ahin pen mei chariponsi pini akimi klembangphu klembangphi ingvaiponlo. Lapen pini kangvaipon amen ke lapu henlo: President Turun Taro, Secretary Moheswar Tokbi, Office Secretary Religion Singnar, Publicity Secretary Rensing Killing, Finance Secretary Chon Teron, Organizing Secretary Rajiv Teron, Cultural Secretary Mongol Singh Teron, alanglitum aphansi arpu pekponlo. Lapen alangli atum aphan Tekelangjun jutang ahavar amei lapen pini amei along kachetong kedo-an chedonsar pensi alangli atum aphan arpu pekponlo. Lapen non kevangjilang ningkan hini apharman Tekelangjun jutang ahavar amei aphan klempon pamepo pusi pini arpu kedengpon kedo-an bangphu bangphi lamchak chipiponlo. Lapen lamchak chipidet pen aphi ingsamjin pen mei pachunponlo. Lapen Dokmoka pen Rensing Killing report, B News 7. Lapen non birta angton pen arjupon ik tha. Company areng chingrum pinang mati. Kose ka siksa dolo lahai bang nanglitum nangning chingpon. Lasi itum kami kami todo bikini atum ba labangso Rasinja Aklam dal sitang aklam abangke TCS Tekelangjun atum amang kai mana along ke ingchin arlong asonsi anung benang arjap ingpitpo. Lasi labangso TCS abangke itum privilege ni itum ta ning arong mimil, lason prestige pamen pulo Karbi Anglong along anong kethenei a TCS a zone lo. Lason a TCS a zone si dak itum Rasinja Aklam along ladak itum program kedengdun along pini itum ta ning arongpik, chihokpik hangjang. Lasi itum ovi kimi atum abangke un-an pen abangke non pen abangke dak Tekelangjun a TCS along abangke arpu alam matha tipi mesi kenangsot je an abangke itum nangcherapdunpo pusi pini ladak labangso amei along itum lamchak lamchak. Lasi kelang ke abangke padi rere lo dak ke man pen kethe atum angse, hola Hindi atum asar lamthe choti mu bari wa masa mele. Jadi thang ta kali amni sambil ladak nanglitum jutang jubat kirim ningkan phlikep phokep kirim atum athengno no. Ini bihek abang bo mata lamthe nangpajai long ye pala barsai na dia pon ningkan atum kedo ye pata churupik. Ini lamthe nangsi chemang. Secretary President pen nanglo. A unity pen ra according to the Aphrangsi neli nangkong an kita kalon pije kardom. Lahai dono, normally, inje uji le hindi ngang lo. Same, thithini nang teman thanji bang ke lahai. Je klem ani kon, dam ani kon, matha ba, matha bet si, kimi. Pima kema, hala ba pachunji aphansi klem nai. Lalu pulote nangmethang akai aphan mesenpo, lapen society aphan mesenpo. Nang kedamtang an, neli kedamtang an atum aphan pinuk pe. Alangtum keklem, kadokave akimi ajoine si pini abangke ilitum anta karjap long, chetham long. Lapen ilitum dak bang kematha, parsik si keme, akimi lo kecil dan sekame. Athene pima parsik nai kurang dalalo. Zonal festival alo, neli along tina festival along pas kami khobor random makan nangdu. Hala suatu ke terus itu pangbar lo, hala hai awal terus pangbar lo, kurang ke. Rat kachetong abangke akele Tekelangjun aphan ongchet. Si rat ta nangkachenek ta nangchenek ongchet ba bisa. Dokta Tekelangjun aphan ke. Sehingga nama Zonal Festival aphan ke. Arat ta arat. Sehingga abangke bilang kamu ke ninggang ke meme. Ini pen nangtum aphan kali kekangji, nangkethan kekangji ke unghelo, neli ning kepipik lapen neli Aphrang pen ta ilitum ke kedo kethak ta me ke ore, neli ta Jemar Rongphar alam si do. Laso ke lone, koson lone, kedamtang aphrang aphrang, hadak havar, sini sorong ati ruta, neliphan observer nangkoi masuk kan di nanglonglo, lapen ke, tuding hatang, nanglitum hadak, sini tu, havar, laso rong ati along. Ili kam ame kese ruta, neli nangchetongdun. Lason thaksi, aphrang TDP ahin pen kepatopon, laso sini sorong ati, laso padun pensi, neli nangchetongdun. Lasi, pini neli nangchetong, tapi neli kachini, ilitum Karbi Anglong lapen angtan. Penang Anglong penang ke, ilitum ke penang Anglong ke, ateng ke, ilitum ning isi pen keklem un, ning isi pen ilitum kedam un abang ke, la ilitum Karbi Jutang Asong lahelo pusi, ini dam lapen bang ini. Lahelo. Jakong orang chikidun. Nang ladak det kalilo, tiripi along sitame lapuson thotsi kacherap chetukir. Ilitum theklonglo. Athema non pirthe langdam pulote, isi akhei identity mate isi akhei pirthe along keklang nangji pulote ilitum jutang helo. Jutang le ave pulote ilitum ke keklang nangthelo, isi akhei ilitum nangthelo. Ilitum ajutang neli non pen Karbi Riso Nimso Rong Aje neli kidun cheng ke Tarabasa henlo ingdeng throk. Ingdeng throk aningkan si neli kidun chenglo. Halabangso aningkan pen pining an ke ningkan 50 ta par-et. Lasi neli ningkan 54 an Karbi Cultural Society mate Jutang Asong along klemdun, laputa klemdun bom ma. Lasi labangso keklemdun bom ma ke Karbi akhei, pirthe along chingthur nai. Karbi akhei ajutang pirthe along, mono bis ta bir beda nai pusi neli matha. Lasi ilitum Karbi akhei ajutang ke neli, lapen anu kaprek sitame ne theklo, chipinang ne. Karbi akhei ajutang la ala kangcholo, ani bang le charli sa churi. Neli ta yang an bochelo, ke ketok kalang ahin pusitame neli ta tokbomlo, ke Karbi akhei ajutang koson ma, Karbi akhei alam ke konat si nangklang ma, koson nangsi kechok ma. Lasi la jutang, lammet sitame, alam pakakelo pute itum kebom nini. Itok nangtum nini alam kechokji. Ilitum la Facebook la thelo. Manduram ke Karbi alam kali. Supreme pune iple Facebook lo kebom yere. Sita ahokpet mate Manduram ta Karbi alam lo. Halatum Supreme ta, halatum ta Karbi alam lo. MP Karbi atum hacha kekan keklang nai hako ke Karbi rong sengdet ke MP helo. Si MP Sokchon. Laso MP adira ram si Teron Rongsopo atum pinangso angkiri dam amat. Komon ave amat MP apne aju sangko. Hala dak si laso. Halaso. Atum pintu lo, hem chevang le delo. Adap laso thengpi atum. Ehem aman tu ban along si so thengpi arong. Bokok lo. Adap ke, kero tu nang chulo. Arum nang chu pre. Nang chu pre lo laso. Teron Rongsopo atum mathalo, inso lo pulo ni chudet ko. Ani chirong lo tu pen nang chirong le. Satu lang ko, tu de lo. Nang chudet de, osomar atum ke hem ke mangkrong ko. Ni bang chu ko nang. Inso ma porong dam. Amat pinso bang ta pura kan, ni si chu ko. Nang nang. Amat pinso bang chudet. Chudet lo amat chudet. Amat laso athe ako, arloso abang ta chudet lo. Chudet masi, labangso athe, rong gang lo, osomar aphan, osomar ta pachuna. Osomar atum ta cholo, osomar atum ke rong kebi lo ke, ichu akre lo, atum ke osomar atum ke lo. Ke thilo lake. Oh, Bira Ram mantu atum thik ke thik. Amatsi aphi aphi ke rong asor ta rang na mena amat alam ke ahok lo. Tapi hempi ari ta ram. Atum aram mantu do laso atum si laso hempi aphi. Mane mantu, mantu atum thik ke thik. Mane inglong ari ta ram mantu atum thik ke thik. Ani thik lo mati. Mantu ram athik thik. Mandu ram athe boma di mate mandu ram. Ram. Sonsi do. Lasi ilitum lamthe sitame inang ke. Isi putok do. Mane ma pupo he. En dam ke chokche. Kangthum dam pu ne. Sitame ahok pet ki pudam ke kangthum dam pu te ko mane kang ke kere. Ake do ake reng ya mane kang ke kangthum dam. Ne kitab ke nangji pulote lake kitab ke nang. Isu ke en en kitab ke nang lake. Lasi son do, lasi Karbi alam abangke. Mane tune language, tune pensi, tune language ke Karbi atum ke. Ahelo, nephu ke, thengthe ke bang, nephu so-ong, bap nephu longlo. Nerit, nehem ke ingram pilo, bap nephu ne ke. Spelling ke sel, bap nephu ta phulo, PSU lo, nephu ta PSU lo, nephu ta sel. Itu la kosong dak kha. Si Karbi alam ingchukpik, Karbi atum ajutang lake ingchukpik. Si lason dak kha ke thopik, ilitum alam ke. Pi sami. Keng kilong lok. Ni pi si, ni ke la. Spelling sel lo. Pi. Ok tu pi ni kita spelling sel lo pi. Pi. Lo, lo Karbi alam ke. Paju ni. Karbi alam ke. Ye, nangto alam si chok. Rest alam ke chokche, isi alam si chok, ke chikure lo. Sial lo. Kami la puji pakang ke puke ke. Eka. Lasi ilitum Karbi akhei, ajutang kepangchuji aphan, pa Karbi akhei ajutang, pirthe ko bitik, kepachami aphansi, nangtum sami, non ove kimi atum sami, bor-i pon nangpo. Lasi neli isi, ichuniri kan tu mate la belo. Ya, dak kita langsung, jutang ahavar atum, kai ason abang tu, nanglitum dak register nangpo. Eng nangpo. Kai ason abang tu isi form selam nangpo. Halatum aphan isi tangka en nangpo. Ending ne aphan la. Kosonsi ending form aphan, form la, member pon. Kai ason abang tu ini. Pirthe dotik atum ke Karbi. Ida atum tang lo, kai ason abang. Mungkin so tangka atum nangpo, so tangka abangke, pirthe dotik tok nangpo. Karbi an. Lasi jongsi itum ningkan isi lo. Lasi, kekerang nunjun pen ta muri tongpo butu longle ko, mongol terang longle. Ni pulo longle lagi aphi lo butu lo. Long long. Oke ko long long ke. Lake ilitum ke chokche kali. Das atum si chokche. Das atum ke chingvai boi atum ada ajo chingvai jini. Ada ke ong ke hote kinang ne. Hote manu si kita lo ke longpo. Si chokche atum ke das. Na number 1 pen havar are ilitum 2019 pen 2024 keklem. Ahok. Nelitum ta ko-an bar kepatu, Sem Killing pen chenglok, dak kadokave klem abang photo pen chenglok, kethengthe chot seta akam ke chun chitlo. Lapen, neli dak lamthe si nelitum havar amei lo. Dak lo, nelitum apuni ke pini pidunlo, non pini ke laki ya puni sengpo. Lasi laso dak, asap so dak chenai, jangli dak, amir, ahem abang, a-contractor, penalize abang ke amat, kata ngakelo. Lapen, Bodon Tisso pen, Bonsong Palo. Atum lahai aphansi, non laki ya bodi atum chingkisi, laso apot katang nangpo. Lapen lo station abangke, nelitum ke yokang kabang, peaceful sangsuko. Lake only Mahamaya iya ta, kechalo, CM sir Tuliram Ronghang kechalo, lake sangko. Station along nelitum, La arai kan. Laso abang ta nanglitum angthung keklem dun thek nangpo. Neli nang pai neli. Nelitum angthung keklem ta angdeng nang-ok dun thek nangpo. Pen nelitum asomar than chom asomar than than. Mo lasonsi. Mo pen nelitum ningjelo, ke nalo, kita sita ningjelo. Thek nangpo. As arong arong dam la pin than dam asonte. Kekan ko kilo name guitar ko than dam asonte. Itu mati yo jadi. Lasi havar amei along asap asap katikuk doke non kedamtang All India ta president lagi ko nang krehi ko nang asap asap category katikuk do. Asap katikuk do lagi neli neli kangtung nang lelo. Dak ke teman ke chong. Nelitum la Dhom Rongpi ke pang jaga ko. Sen kini yang jaga ko. Hala dak. Angka ho mamuli tang accident ta nama. Itu kini asap asap katuri do chalo lake. Na tuhan nang chini dilo. A meeting ke do chi ha so chi nang chini dilo ye ko. Nelitum ta lake katikuk do ko. Ini kira tang lagi. Ni krehi ko na do. Ini krehi pulote itu bina ni kana so budget ke kurang ke dalam. Na pini ni na na pini ke dalam. Asi lalo jibon mere pulote ini ke keklem tang amo ahin ke non non ni secretary atum bang meiphu atum. Ako ko itum tangkam atum bang terapi. Itum rasanya kan bang susu pamit kena ku. Tinggal pongchu na. Kan ale ke kita jenis ini. Siapa tu? Newana tu kita mampu. Itum nak kenang sosok tu bibi orang bang. Lalo. Kan hawa lama ya kan kenang tu. Neli dobon ha, neli na chuniri bang lalo. Na tu MP program ada la, long neli na jatai long na geka na hu. Kuma ne karen na chok. Pulote kasiksa do. Asi jas atum non chinta sakai da do, alang yo mo bel do. Non kirang thui aningkan ke. Kang ko mohon si, ami ne tok pulote, ri bakam thulong nangji. Kopi ko pulote, neli kechimati si nangji. Neli ta long nangji. Si chinta sakai bangka, non chuniri lo, neli abang committee na chuniri lo. Next, ke lason non si kan mo non si. Karen ne tok, pulote, complain kirang hino ke gas long nangji. Secretary president long si nangji. Ke secretary president ke kopi lo nangji mo. Asi, la non ni, mane, hinchong bosok pi, sitame, ate asam chong atum ta, som metok dokok ta, pulote, akam ski nangji si akai, kita som metok ni lo. Lapen, neli ke neli kangtung do, ahok, itum ke dak Karbi Employee Association atum alongsi ave ko te Tekelangjun havar ke reng, kadokave ta chini. Itum choro nangji, auto association atum choro nangji, driver association atum choro nangji, plus hotel committee atum choro nangji. Itum bang, cooperate, go. Ta klempon pamelo, klempon nanglong nangthan, kecho kimin tangka kepangni ave pote, dokmoka ason thok mate Tekelangjun havar ason thok, keklem nangji thok mate. Jongsi, inut amonit jongsi dak akhel dokok lo pulote, inut ajoine, kadokave helo amu. Nai, sini kai ang helo. Sino kedamtang, itum ahok lo, akai Dhonsing Rongpi ta amethang pocket pen sitame ko-an ke kedam. Neli ta damlo, song ada se kaprek kaprek keplang atum, iru bising terang, song song song. Hai atum ta nangcherap dun, hai atum ta keting ni. Non a committee atum sitame. Non a bangso bi ta kaprek committee sitame. Halaso abang tu keplang, ko ha utang tu chok ke pusi, neli ta neli. Itum ta Irung ke, kadokave amonit thek ave. Kadokave amonit pachingthur thek, mo kemai me hane patang pachingthur thek. Dak ilitum. Oh, dan dan akan chenglok. Jangan aku kami, dan akan penang chenglok. Aku lalu mati, ini aku sirul aku, abang si itu kencing air pun thek lagi. Lalu, masih di hawal malam, hebat ya. Ninggi lo, hebat. Kechok kechok ke bonta, nelitum secretary president hana secretary ta alangli pini emergency bhorti dam nangkok pusi dun ta bolo, alangli chetong le dolo. Sita nangli pini mo ke, havar amei itum a, kecharli itum, bihek lo ke, solo tu, ui hini tu kecharli nangji ma di, kon ke yang charli nang. Herang hak charli thek nang. Ketar he, thekar la. Bongwe alun, tong tong kelo, dir tong kelo, hala adir amen chini na. Lasi, itum mo itum ke, kenan chok. Ni itum na. Non kangthum Karbi, amen kethi la, acheng song si thi nai. Non ilitum theklo. Itum dak kan to jolo pilbi, lali itum non thak theklo. Non nangthak si, hampi ka chute, aji chile, itum si non ko sambi. Tangka si kelam nang. Si, neli president lo konten neli tangka pilun ko masih itu. Ani ta ji o he. Non abangke, ide ke song lo ko bang ni chini abangke. Kithi ke tha, ke na sek sek ke tha tu. Ha, lahai ta changdi karang ke tha tu, ha, na prekong. Lasi, sangtom teman ke chini ke lahelo. Lo la pingkhat alo ta lo. Congress akimi a-secretary president nangpalo na, aso ke nangjabi pamelo, ni ta do bom di, nang ni. Sila sangtom beno alam ke lam di ni ke soko, uthok, mani ni di ke, delegation ke lam, singa song ka si apor dulu. Arpu kimi si deng bono labangso arpu kimi kedeng ningkan ko-an thang. Apa nanglitum labangso arpu kimi dengdet pen kekelang jun zonal aphan ko-an pachingthur pon unji. Labangso arpu akimi kedeng pon mate lake aron alo atengsi itum ta soi nangkokpo. Lasi ningkan kethom thom, lasonsi tiri pi amei ahin pen alo, aron alo along tok pon do. Si nelitum sitame methang Karbi ajutang ingdeng sumpot pen chenglok kadokave kepachai aphan nelitum ta ninghang. Laso ninghang ajoine si nelitum ta keklem kedam aphuthak ani ong-ong ko pen ta cherapdun do. Lahai aning nangkachethe pen abarim mate non kedamtang klembang atum sitame itum aphan arpu nangsinai tekanglo. Lasi nelitum ta kamatha dolo. Bonsita ephrang alam pucholo. Nelitum akabor-i ke alangtum keklem kedam abidi sore nangpitekang ason nelitum ta ansose nelitum ta kacharli chepathek ponji lapen ansose ali alon piponji, ansose pachingthur ponji nelitum ining chirot kut pen nelitum matha pon.